ratsuttamisega võib alustada igaüks, kes soovib hobustega tegeleda ja nendega ratsutamise selgeks saada. Tavaline vanus on 6-60, aga võib ka nooremalt ja miks mitte ka vanemalt, kellel see huvi on. Eelduseks oleks normaalne füüsiline vorm ja siis leppida treeneriga aeg kokku, ratsapüksid ja saapad jalga ja kiiver pähe ning tulla trenni. Iseseisvalt ratsutama on võimalik saada tavaliselt 10 treening korra järel, kuid see on ikkagi väga individuaalne, et võib vähem minna aega, kus sa saad juba üksinda kergendada, traavis ja galoppi teha. Aga võib ka kauem minna, see kõik jälle oleneb, kui sa kardad hobust ja sa ei ole veel, ei tunne ennast kindlalt, sest hobustega ratsutamine ei ole päris nagu jalgrattasõit ega mootorrattasõit. Et ta on ikkagi elus olend ja ta on nagu sinu partner. Et tal on ka emotsioonid, et sellega tuleb arvestada kindlasti. Aga kellel on hea tunnetus, ta saab kiiremini selgeks kui 10 korraga. Kui soovite juba kohe homme alustada, siis kindlasti toksige interneti sisse www.tuleratsutama.com ja sealt leiate kõik info, mis teile vaja on, et leida õige tall ja sobiv treener ja kas või millise alaga te soovite rohkem tegeleda. Ning hiljem, kui soovitakse võistlema hakata, on meil selline süsteem nüüd Ratsaliidus välja töötatud, see roheline kaart. Et see ennem ei saa võistlustele üldse registreeruda, kui sul seda rohelist kaarti ei ole. Kuid siiski mina isiklikult soovitaksin seda teha kõigil sellepärast, et ta annab ikkagi nii palju teadmisi juurde, kuidas siin ratsamaailmas asjad käivad.